«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Посев. Сәсеү. Посевные работы. Сәсеү эштәре. Посевные работы. Сәсеү эштәре. Посевные работы в Башкортостане будут завершены к 25 мая. Башҡортостанда сәсеү эштәре 25 майға тамамлана. Посевные работы в Башкортостане будут завершены к 25 мая. Башҡортостанда сәсеү эштәре 25 майға тамамлана. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».